Hi guys, welcome back to my channel and this animation studio. Ya, kali ini saya akan membagikan sound effect. Masih di sound effect FXHome Saber. Namun kali ini FXHome Saber drone. Ya, suara dari drone. Oke, seperti apa suara-suara dari Saber drone ini? Ini dia. Nah, seperti ini suaranya. Wow, amazing. Yang ini mungkin teman-teman bisa mendapatkannya semua sound effect ini di description. Di situ ada linknya. Teman-teman bisa downloadnya di situ. Oh, seperti itu. Oke, keren bukan? Oke, itu sound effect dari FXHome Saber drone. Teman-teman bisa mendapatkannya dengan mengklik link di description yang telah saya sertakan. Oke, jangan lupa untuk menonton video saya yang lainnya. Masih bersama saya tentunya di YouTube channel saya MJS Animation Studio. Oke, jangan lupa untuk like and share ya. Oke guys, semoga bermanfaat. See you next time.